Алейкум, Асике. Уағалейкум ассалям, Диас Қалғалай. Құдайға шүкір, аман десен, шүкір Алла. Өзің қалай? Отыр. Ола да ақырындап. Ой, жаңалықтар, жаңалықтар көп, как всегда. Так, чё там онлайн, аз ой? Қайда онлайн? Жаңа ғана 48 адам болды. Сен кірмей атсың. Саған көп келеді елдер. Я. Так, қара, Асеке, қазір бір андай маңызды нелер тақырыптар бар да, ең бірінші айтатын естіген шығарсың анау, Астрахан облысынан Ресейден біздің жаққа зымыран келді. Ракету. Я бағана интернеттен бір оқып қалдым сонда, бірақ мақаланы оқымадым, заголовок дейді, соны оқыдым. Я. Короче, олар не ғой, типа, испытательный пуск ракеты поразила учебную цель. Но ол просто так емес, менің ойымша.